Are you jumping, Mackenzie? All right. Look at how she's a good jumper. Look at that. She is really good. That's awesome. Yeah. Jump, Ivy. Are you going to jump, Ivy? And he's like, I'm a princess. Like, I come out here and somebody jumps for me. That's how it rolls for me. There you go. Jump. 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 Jump.